Hnub no coj nej tuaj mus nrog kuv pais saib peb tus yawm txiv, muaj ib tug yawm txiv nyob rau lub zos Thoob Hais na. Nyob nyob ces cia li xawm xwv cov av no ces hnub no kuv tuaj mus saib na, nej nrog kuv pais saib seb zoo li cas yom. Peb mus saib na, nyob rau hauv lub tsev no xwv ib co av. Txiv Kuam lub niag zoo ntawd kawg. Nyob zoo yawm txiv. Nyob zoo os me ntxhais. Kuv yuav tuaj es saib neb lub tsev tias seb os no ntsaum xwv av zoo li cas tias xwv tau ua tus mlom lawm no es kuv yuav tuaj saib me ntsis. Tuaj mas, tuaj, niag xwv kawg wb lub niag tsev no phem txaj nyob no ces kuv yeej txawj neeb, kuv neeb hauv sam os me ntxhais os. Ua neeb hauv sam ces kuv lub thaj pes ces pheej ua neeb thaum twg pheej txhos xyab rau ncej dab ncej qhua ncej txeem. No ces kuv ua neeb no ces koj niam tais pheej txhos xyab ncej dab ncej qhua ncej txeem, loog dab roog dab hluas no na. Ces xub xwv hauv no. Xub xwv ntawm ncej tas ntawm no yom? Ncej tas ntawd. Ces kuv twb muab ntaus ua tus niag peb thaum ntawd, rov qab xwv tshooj npog ntawd. Ces xwv hauv no koj niam dab laug muab yawm ob zaug, hliv roj ib zaug rov qab xwv tsis tau puab no thiaj kav liam. Ces niag nplaum nplaum ces muab ntaus no, ces thiaj li tsis xwv, rov qab xwv ib txheej qhov no. Ces xwv qhov no puv tas qhov no. Xwv rau ntawm taub hau txaj no ces cia li ua tus mlom li no lawm yom? Xwv no ces pheej hlawv xyab tias rau niam txiv loog dab roog dab hluas no thiab ces xwv qhov no ntau no thiaj li ua tus mlom no ne. Ces xwv pem qab txeem pem thiab. Tsam no ces xwv rau ntawm taub hau txaj no cia li ua tus mlom lawm yom? Ua tus mlom no. Ua txawv kawg nkaus li thiab yom. Tej zaum neb yuav muaj nyiaj muaj kub xwb os yawm txiv. Cov ntxhais hais li no ces muaj xwb na. Tej zaum yeej yuav muaj nyiaj muaj kub xwb thiaj li ua li no. Muaj thiab, rau qhov ntuj yeej tsim kom. Cia nyob nyob cia li ua tus mlom li no rau ntawm neb lub txaj no mas tej zaum neb lawv yuav xa nyiaj xa kub rau neb xwb os. Txawv kawg li na. Thaum Hmoob, thaum lawv kuv los pem los lawv kom kuv los nyob ntawm no kuv thiaj los ntxhais os. Thiaj tso me nyuam tseg puag pem mus xeem pem ces los txog ces kuv los hlawv xyab nram rhawv zeb cuaj tug, cuaj tug tswm ciab, cuaj daim ntawv. Yog 2002 ntawd, hnub vas phuv, ces kuv hlawv ntawv tas ces lawv tsaus ntuj ntawd ces lawv ntes kuv mus kaw rau tim Moos Pej tiv tau 11 hnub nkaus. Yoo mov tau 11 hnub lawv muab kuv xwj xuaj tag kuv tsis muaj qhab dig. Kuv tias nej nrhiav qhab dig kom xooj hej xoom phoom ho ntes kuv zog. Yog kuv tsis muaj qhab dig no mas nej txhob txwm xwb mas nej ces tas nas thiab os, nej txoj kev cai no tsis ncaj ncees, txoj kev cai no thab no tsis ncaj ncees os, lawv ces muab kuv tso. Mas ntawd. Yog li ntawd, leej twg xum cai no los kuj hu hu xov tooj tuaj rau nws thiab na. Yawm txiv, koj tus xov tooj li cas? Kuv tus xov tooj kuv tsis nco qab thiab. Ib pliag tso mam qhia yom. Peb tus yawm txiv no nws kuj txawj ua neeb heev li na. Nws txawj txawj neeb tag zog, ces nws lub tsev cia li sawv zoo li no. Yog nej leej twg ho xav hais tias no yuav tuaj saib neeb saib yaig los yog hais tias saib mob tej ntawd los kuj tuaj tau thiab na. Kuv kuj, ntxhais, qhia koj, kuv thaum tsa tus duab ces phoj paj lawv kom kuv los mus ua neeb thaum yawg tub ntaus lub rhawv zeb no koom phaj thib xoom lawv raug Fab Kis piv loob ces no yawg tub tuaj ntaus tau lub teb chaws no ces thaum lawv tsa tus duab tim no, ces phub paj lawv thiaj kom kuv mus ua neeb. Thaum yawg tub ntaus lub thoob hais no yawg tub pauj ib tug twm fiv lub yeem twm na. Ces lawv thiaj kom kuv mus ua Peb yawm txiv ua neeb loj heev li na. Phub paj lawv thiaj muab tau phau ntawv rau kuv coj los ua eb kas xam, ua khoj mus yawg Thoj Tub. Phub Pas Nis Thoj Tub na. Thaij thaum twg kuv txog 30 mas kuv tau tim ciab ntau mas thaij yam zoo.